ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯏꯄꯨ ꯏꯕꯦꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯎꯕꯤꯖꯝ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯇꯣꯝꯆꯥ ꯀꯧꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ 3ꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨ ꯆꯥꯗꯥ ꯅꯧꯗꯥ ꯋꯥꯠꯇꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯆꯥ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯈꯔ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯇꯃꯨꯕꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯉꯥꯏ꯫ ꯊꯥꯏꯅꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯥꯅ ꯅꯤꯡꯕꯗ ꯆꯨꯝꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯈꯟꯕ ꯃꯤꯗꯥ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯅ ꯃꯥꯅ ꯈꯟꯕꯗꯨ ꯅꯠꯇ ꯆꯨꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯇꯣꯝꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯊꯕꯥꯅ ꯃꯄꯥꯝ ꯆꯠꯄ ꯅꯪꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯧ ꯏꯁꯝ ꯁꯝꯅ ꯆꯥꯛꯇ ꯄꯅꯥꯎ ꯈꯔ ꯉꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯦꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, "ꯏꯃꯥ, ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯆꯠꯄ ꯊꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯟꯗꯅ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡꯗꯣ ꯆꯥꯛꯇ ꯄꯅꯥꯎ ꯈꯔ ꯉꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒ ꯏꯔꯣꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯕꯤꯔꯣ." ꯅꯣꯏ ꯁꯨꯕ, ꯌꯦꯟꯁꯥꯡꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯃꯌꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯏꯄꯥ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯂꯥꯡꯐꯩꯗꯅꯤ ꯆꯠꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯄ ꯅꯪꯅꯅꯕ ꯆꯠꯂꯨꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯒꯦ? ꯅꯃꯧꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯥꯡꯇꯅꯗꯤ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯗꯅ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯃꯧ ꯏꯇꯣꯝꯇꯗꯧꯅ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯕ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯀꯕꯣꯛ ꯄꯣꯛꯄꯗꯧꯅ ꯕꯤꯗ꯭ꯔꯪ ꯕꯤꯗ꯭ꯔꯪ ꯉꯥꯡꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯃꯨꯕꯤ ꯃꯥꯅ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯃꯧꯅ ꯑꯗꯠ ꯑꯈꯝ ꯂꯩꯇꯅ ꯉꯥꯡꯊꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯃꯃꯧ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯃꯃꯧ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯦꯝ ꯑꯩꯅ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯄꯠ ꯊꯠꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯅꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯂꯨꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ." "ꯍꯥꯏ ꯃꯃꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯉꯥꯡꯕꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯁꯥ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯔꯣꯛ ꯁꯣꯜꯂꯦꯕ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯕꯣ? ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯀꯥ ꯍꯦꯜꯂꯤꯁꯦ ꯉꯥꯡ ꯁꯛ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ?" "ꯍꯩ, ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ꯫ ꯉꯥꯡ ꯁꯛꯇꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇ ꯅꯥꯆꯦꯞꯇ ꯌꯩꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ." "ꯑꯣ, ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ. ꯑꯩꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯒꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯍꯣ, ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯖꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯕ ꯂꯣꯏꯔꯁꯨꯅꯦ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣই꯫ ꯐꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ. ꯏꯇꯣꯝꯇꯅꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯀꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯃꯨꯕꯤꯗꯣ ꯐꯦꯠ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯗ ꯀꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯣꯝꯆꯥꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯨꯛꯇꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯃꯨꯕꯤꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯤꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ, "ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯆꯥꯛ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯦ, ꯍꯥꯕꯤꯔꯔꯣ ꯂꯥꯛꯂꯣ." "ꯆꯥꯔꯣꯏ. ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯃꯥꯏꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯗꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ꯫ ꯍꯣ, ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗꯨꯕꯨ ꯑꯋꯣꯏꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯣ, ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯥꯕꯤꯔꯔꯣ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯏꯪꯊꯈ꯭ꯔꯅꯤꯌꯦ." "ꯀꯧꯔꯛꯂꯅꯨ. ꯑꯩ ꯆꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤꯀꯣ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯆꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯇꯃꯨꯕꯤꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯃꯌꯥꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯛꯂ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ "ꯍꯣ, ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ. ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯃꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯆꯥꯔꯨꯔꯒꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯃꯨꯕꯤ ꯐꯦꯠ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯆꯥꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯐꯦꯠ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯤꯟꯗ मुरुम मुरुम सोंदुना लेहौरमी। मपुरोइबो अइना साउरे हाइरबदि थेम खोटपगी वागा लेतेने मसिगी हनुबिसे अइबु मसिबु कराइदगी हाइजिन्दना लौरिबनोने। ओ पंगिदको इमाना लाइरेंजमगी मुक्ता हाइबि इंग तपिदो लौ हाइबा कांदा तपमली युम पालोय हाइना मया हौदबनिदा पेनखिद्रेदा।
Tamobisu imungda haifet changluraga mapurebana sauba aduda nungaitraduna themge haina tholakpani adubu mapurebana hairiba adu tabada magi aroibi machingkangbi haibadu oikhirami kari haiba ha lairen jamgi mukta haibido lahouram dawbani kaina khangloidra ado ngasidi tamobi aigi iti khanghange ba karaidagi haijindana taramlibano masigi hanubi asina ta dawbadi tade Tarida ba taine? Nata taksinarakla no hanuba. Ngasidi nangi tatpa nagane chatnaba yararoi. Ngai khone nangbo shaw khinune. Aina hairibasi amukta ta khone. Asi haiduna tomchado magi nupibu saudanaba themki tawrami. Adubu tamobido mapuroibana hairiba adu tada sauna. Khangneba hanuba nangda hatlagane aigi thamoise pelageda ai. Asi haiduna tamobido mapuroibana khamba tada mapuroibagi lumangi masamdo lamge tawbada makhongda leitheklammi madu ubada tomcha pakhana hai hanubiya asi haiduna tomcha makhong leitheklaga tutharakliba magi nupibu ngakpiram nang sidiba laima mathong chadi hei hojik bo anga musa dongna asibu kanana thokhange masi pumbase makhoi mapuna thohan ba natro Hoi si yarise nakhongdo thangba ngamgodri hangang singna uraga noknabada loiranine maida hanuba nang sidiba asi haiduna tamobido hawalaga makhongdo thangi tawrami adubu makhong leithekhiba adugi chaina khonaduna ayo as ai khong se thangba ngamdre asi haiduna tamobido aduma phamthakirami matamduda tomchado nokmi hanubiya nakhongdo thangba ngamdrabadi nangbu thanglaga pusinbiyuro maida hanuba nangsidi matang isa sadana angang masa tari se ahi oiramdre makhoi mapu oiramleko asi haiduna tamobido nongmi tawraklami magi loinabina noklakpa aduda tomsa su peladuna tapna nangna nokhidabase yamna kuikre aduna aina noknaba haibibanida mama mapa anina oinana wari saba ado imungdagi tholakpada thawbado haifet tarami aduna masu thongjindo kanthorakpada haifet khaudemlami macha nupana khaudembadu tabada tamobidu ikaiduna laima onthokne ikai khre oiba asibu kaide ikai ngai oigene atai lairi hai asoba nama se makhongse leithekhrene nangbu thabak jindrabadi makhagi khong chumba tolendu amukta koruzone as baba ai thabak chatoba yamna lei mado yai mara atombadara kaino ma hairo nana wani su amata leithi nangbu chillaba su chinna amukta di kauramudana baba achauba yare thoina kanba nati nangi chatkadabado adudum chalu Mama nangbu nakhongdu kuisinkrabadi pak hekta chumbada yaridoribani nei yani se makhoi pabu achauba nangi satfam thokpado adum chalo imana kaisu thadokpa tawdi hairabani na ai chalaki asi haiduna thawbado mama na makhong leithekle hairibado kaisu thoina khanjenda magi satfam thokpa adumak chatkhirami tamobi machinda kaisu tawdi haijarabasu machanupa ahumakna mama mapa oiba makhoina sokle panle haira phawbada hanna yengdana kaisu khanda adumak chatkhiba adu yamna penjaramde tomcha somagi loinabina nungaitaba adu phana losinaba hotnarabasu mana adumak irailaina khanglami adumak pumasu pendana tapna hairaklami makhoi sibu ai khoi anina wana ai hing nungthal tumba chaba khangdana akhoi tabu mi oirabadi haina wana semjakhiba ija sinduni ko oh pende da ko he nupi oibi nakhoi na ngambasing amida ko nakhoi gi khutombi matonda ungthatuna hek pokjaba mama mapa phawba nungsiba ngamhande da ko makhoi papa tokpiro kaidobage makhoi sunongmadi soidana wakhal tajaraksani
Mama, nangna haidoktana mathamoida omduna chaklibado kana amana khangdrabasu heinadi khangine makhoi pabo tokpiro kaidobage tokpiro aidi isa singna nungaina buleni khallabadi ai pumnamak khangba ngamgani phare phare mama nangna adu yongnabu khallabadi asi haiduna tomchado kaisho haida tumina laikhirami ngai haki tongdadi tomchado chak lambana mabukto guga guga khongdaklami tamu bisu adumangai lambana loirabani adabu makhongdo thanglaga chatpa ngamdabana mapurebada onsinduna makhoi mapugi puk khongbagi makholsidi nong khongbaga chap manare asi phawba tuminna phamlaga asum leibasibu khangbadi okha kalliko mama nangna ingonda haija saribadubo nangdi lamdabrane lamlabasu karidi upai lei nanai nupidi khongsi thangraga chatpasu ngamde aduna thirubasu ngamloi tomsa mama tomta oirabadi lamnasu khanglagi khalambani adubu magi loinabisu lamle tabada pharise nang asida lengdana phamlamu ai chak thiruke asi haiduna tomcha imungda chak thibani haina changkhirami asomdana thabado mapam hek yaubaga sau sau langna changlakpaduda mama ibemadu sauri sauri ibema nangna hek lakpa khuding sau sauda nongmata su ingna tapna lakpagi wa leite ho aini hene ingna tapna lakninglibane yada tawrini kanagi yumbanba haibasidi mainungda chongsanbaga chap manare kari amuk tawre ha kanana kari hairakle nawpase langphai cha tawribani hara harau lau hairaga ho aina ipam chani tabadane irang hauba mayam sinaba asi haiduna thaba mana mopa chatpa nangnanaba hobe hobe loisilaga laknaba tawnabada amuka asi haiduna thaba mana mopa chatpa nangnanaba hobe hobe loisilaga laknaba tawbada manem nangang sak tawbudu tamlami madu tabada mama ibemado machin khajik paithoglaga one nangnadi mogi sebado adumak tawraga leiredo aduna nang leitrabadi ne mau adidunadi hanna yengloidabanina nangbu ne khubai ama phawbane sathok haningdadana oirini adugi budi aniduna masida sawrini haina paitho pomthoklaga leikhrabanina makup mata pumba aina loina honadana leirabani yarise madugi wado kona sanasi haujikidi nawpase hana chatkinaba amta loisinsise hoi hoi asi haiduna mama machado maupa nupana langphaida thabak suba chatpada pugadaba potlam chairam mayamdo awat apa yenglame asomdana tomchado chumnagi hensang athongba hapadamak oirabadi phagadabani pan anganbado munna yenglaga ash asibu amuk irondana tawdoribani na tawribase onthokpani dako tomchai gi laibakse isa napa ahumgi mau ahum leibabo hanubu aina namdana irol halida asi haiduna tomchado ngang dana kompak macha amada panaw afupa singdunam khairami mapanda tamubido chak lambana loirami aduna machinda kaino ne masigi hanuba asina chak thibani haina changkhribase hanadi makuireda magi sibu matomta thiraga chakraba sala natraga chakhum mapanda tumlaga leiraba sala asi haiduna tamubido murum murum sonduna leiringaida masunupa ahal nongdambado makhoi kadagi tholakpada mabokna solibado khajikta haurami aduna ingangakna abo pu hausi phawba chak chadribo isu thoiba chadrine isu thoibadi charabro aw chare chak chathoke haida asuk thengla phawba abukti ke doriba honga saido naboki khongse lai thekre adogine napuna chak thiba loiba ngairibani as ipu ngai leradi horen ungdang phawba loyer abo ai khoidagi abokna chanaba chak puruklage yare
Namana saibinabani. Abokne napu adum ngairage. Kaisu hairoi abok ai purage. Asi haiduna nongdamba mabokna khamba tada mabokna chanaba chak lokthokpani haina sensinkirami. Aduga nongdamba makhoi kagi machida chukumate ama oiriba adugi manakta sensilaga chafu uyandagi kotharaga chahinjang haptharami. Masa nupana chafu uyan paibagi makhon thokpa aduda ngakna mau yaima ibe laido kon phengliba adu loida makhoigi kada changlaklami. Matamduda macha nupana cha hapthariba adu ubada ibungo kaino nang tawrido ha ima abok to chak chadri haye adugi abok chanaba cha haplambani. Kari angang nangna asuk ahi apa sari se karigino makhoigi chakti masana haplaga sajasani karai chak to piro. Ima abok to makhong leithi haye chak hapangam dadana mangol da phamawe chak se abok to piruge kai halni yenguni mase ho te kera kai gira makhoi na thokpa tawjasani nang ne ahi apa yamna sanu karai chak to piro yaroi asida ei abok to piruni aini yaroi hedi yaroi chak to piro haibane. Asi haiduna ibe lei sauna macha nupagi makhutagi chak pukham adu mulami aduga sauna sahum amaga loinana chak pukham do leimai de langkhaiduna matungda asumna hek torumlaba nama bo phate haino. Asi haiduna ibe lei sauna kadudagi thokhirami nongdamba leimai de ichai chaina ta duna leiriba chak tuda nungai tana yengduna leirami. Tamo bisu masu nupaga mamong nupiga launariba adu taribani madu tarubada mathamoi ado sega kaina kaibagumlibani. Adumna nungaitana leiringe aduda mamong nupi yaima ibe leido imungdagi parap thoraklaga yakraba khonjalduna kwaktauna ima hoina khanbiriba asibu karino ha mau yaima ima hoina noida kari haikrabagene imauna aduk sauriba bo khangi yari ima nachindana phaba saraga nabuktana khandonariba do tajaningre karino nangna hainingliba adubo macheta yeraga ngangano ai madu kaya hainade ho macheta yeraga ngangba hainade hairabanina mayekta hekta koidana haijaraklage kaigino ima hoina nasu apangba asida them naudana ai hoidagi chathok thaktok taunanaba sok ana honabiriba sibo. Tamobi macha napana hek lauriba mamau aduna makhoida adugumba khonda sesinarapa aduda ma khang mangamlaklamde aduna masado asawba phathaba ngamda khon kalapna hairaklami. Mau yaima wa ngangbada khara yenglaga ngangbatam pharabasu phatrabasu aise nangi nupagi mamani aise nangi nanemni nakha taba amada haigadaba khondado manem aingoda sizinnarakladana mama mapana waraktabi sidi kari aibu ima ipana waraktabi kaina haijaba saine khangniba ngasidi ima ipana warakti haibanina ima ipana waraktabagi lista chatkeba. Asi haiduna makhongdo lengba ngamdana leiriba manemdo chongsillaga masam hekta phoige tawrami adubu matang aduda tomsasu imungdagi tholokpaga mapa chanaraduna hai mau yaima kaino nam toribado ha namadabo masam phoige ka tawdana masi tawbu yamna ngamin he mase paba mase nupi masenggi oiba wani masida paba nane phongman yan badawna yausanbirakano asi yengune kayada maku aingondabu hangkanaga khumine hai aidi adong khumni paba kaidauge haibano masi wa yamna ngangnabagi kanaroida masi. Asi haiduna tomchado sauna akoiba aduda koilei leiduna yenglakpa matamda mangol kachinda ngaraga leiriba payama punadu uraduna madugi manakta sangsilaga payama pundu ta paikhallaga khanglibra nang nachindu khumkodana khumkhoba nachindu. Asi haiduna tomcha paya aduna mamaugi masamau mafam marang khangdana hekta pangkanda kanchilami paya mapunduna pangkanda kanchilakpa aduda ivelai sunaraduna ayo ima baba koksakpo naye kaino pangkanda kanchilakibasibo nai hairaga makhoi mapuwa kaino tawbiribadubo amukta tokpiro kaidauge
ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯅꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯋꯥꯅꯤ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤꯅꯦ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯆꯠꯈ꯭ꯔ ꯆꯠꯂꯨꯅꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯜꯂꯩꯗꯨ ꯃꯆꯤꯜ ꯄꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯆꯥ ꯃꯃꯧ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯇꯩ ꯊꯣꯏꯅꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯃꯨꯕꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯝꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯅ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯇꯣꯝꯆꯥꯁꯨ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧꯁꯤꯡꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯋꯥꯔꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯝꯆꯥꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯇꯣꯛꯂꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯕ ꯂꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯅꯤ ꯆꯥꯔꯨꯔꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯨꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯒꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯇꯃꯣꯕꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯟꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯉꯛꯇꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯆꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯁꯛꯐꯝꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯤ ꯆꯔꯥ ꯀꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯤ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣꯁꯨ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ ꯍꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦꯀꯣ ꯇꯃꯣꯕꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯩ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯕꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯀꯣꯛ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯔꯕꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯅꯗꯅ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯁꯝꯕꯤꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯆꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯁꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯗꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯗꯣ ꯐꯝꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅꯦ ꯃꯈꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯆꯨꯝꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯔꯨꯒꯦ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯝꯂꯝꯃꯨꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯅꯃꯧꯁꯤꯡꯅ ꯈꯠꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯕꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯅꯔꯒ ꯅꯁꯝꯗꯣ ꯐꯣꯏꯔꯝꯕ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯆꯥꯗꯣ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯇꯣꯝꯆꯥꯒ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯃꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯂꯩꯊꯦꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯆꯥꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯅꯟꯗꯣꯟꯒꯤ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯇꯦꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯪꯒꯅꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯇꯦꯛꯄꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯤꯡꯂꯤ ꯊꯨꯞꯄꯅꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯪꯂꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯄꯥꯏꯔꯝꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯌꯦꯡꯒ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯔꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯅꯪ ꯈꯨꯔꯥꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯂꯨꯔꯦ ꯄꯥꯈꯠꯄꯤꯒꯅꯨ ꯈꯨꯔꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯇꯃꯣꯕꯤꯒꯤ ꯁꯤꯡꯂꯤ ꯊꯨꯞꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯈꯨꯔꯥ ꯏꯟꯗꯣꯟꯒꯤꯁꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯈꯨꯔꯥ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯗꯥꯈꯤꯅꯥ ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯈꯣ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤꯕꯨ ꯅꯆꯥ ꯂꯧꯖꯔꯔꯣꯏ ꯌꯥꯗꯦ ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯈꯔꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯂꯧꯈꯣ ꯗꯥꯈꯤꯅꯥ ꯇꯧꯗꯕꯁꯤ ꯇꯧꯍꯩꯗꯦꯅꯦ ꯈꯨꯔꯥꯒ ꯏꯟꯗꯣꯟꯒꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯂꯧꯗꯨꯗꯤ ꯂꯧꯖꯔꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯍꯣꯏ ꯁꯦ ꯌꯥꯝꯗꯤ ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯆꯥ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯈꯥꯎꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯑꯆꯣꯏꯕ ꯈꯔ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯀꯠꯂꯝꯃꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯗꯨ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯇꯣꯝꯆꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯇꯣꯟꯗꯣꯟꯕꯗꯣ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝꯗꯒꯤ ꯃꯤꯒ ꯈꯠꯅꯔꯒ ꯏꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯅꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯀꯩ ꯊꯕꯛꯀꯤꯅꯣ ꯏꯟꯗꯣꯟꯗꯣ ꯃꯈꯣꯡ ꯂꯩꯊꯦꯛꯑꯦꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯕꯣ ꯇꯥ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯏꯃꯥꯒꯤꯗꯨꯕꯣ ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯁꯤꯡꯂꯤ ꯊꯨꯞꯄꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯇꯣꯟꯗꯣꯟꯕ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯥ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ ꯑꯇꯩ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯈꯨꯔꯥꯒ ꯏꯟꯗꯣꯟꯒꯁꯦ ꯍꯟꯗꯛ ꯑꯍꯜ ꯈꯪꯑꯣꯏ ꯑꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ
Asi haiduna tolena tondonbada ahal anido yarikhe thaba inkhang akanba sunom hanganu haina hairami. Makhwaigi phanaba hairiba adubu magi nupina haijanba thajaba nupa adudi mama mapa na mi kauraga makhoida wa haihalibani haina khalami. Adum angna tondonba noksinaduna hoi ta tole aisu khalamni bane hanakti pabaga imagasi ahal khawai oishili haina ado iyambana haibasu haibani aidi imaga pabaga se karigumba amata suhannom hanba nateda. Tondonbana masinda fana faba saduna haijariba ado munna khanglaba toleni aduna mathamoida tawja sarisi haina haijarami adubu khaliba adudi uthokta masu adumak noksinaduna aduni aikhoibu pokpi ima paba haibasidi minna uba laini hainaribani aduna makhoibu laidona latkadabani ko hoi hoi tada fari adudi aishu yaukragi hoi tada. Asi haiduna tondonba zatkriba tolenda haifet munna yenglaga tawja sarisi yenguni mama mapaga yamna ningba saradana mama mapadi pijaningdana inthoklaga thamnaga. Migi imungi wadi munna khangda tondonba mama ngaire haina khanjaduna usitana noklaga changkhirami. Mama mapa ani dudi masanupa atomba changlakpada harau harauna isa halakledana asi haiduna tondonbado khumningdagum tawduna changkhige tawrami adubu chatlamba khongthang adu chap leptuna mamai thoraklaga imaga pabagana nacha aikhoibu asuk yamna yonba pamliba sibu karigino atomba kaina nangna hairibadubo ha nangna asumna hairibadubo aikhoina noibu karamba kanda mida noigi phataba wa haiba yaukrabage ha hayune sengna hayoba yarima tat pato torkono noina masida mi khomjin taselaga aikhoibu migi mamangda mama mapa pijaningdaba tahaliba natro aduga masidai haidorakpadana aikhoigi khanbiba yamna sardana. Asi haiduna tondonbado mingoda tainabadi ngamda mana ngamba mama mapada hekta magi asawu pumba haitharami madugi tanja aduda tomchagi machanupa yai mata yaidasu yu ngauri thakjilaga hanjilakpa mapa chanarami. Manaw nupana mama mapada ngangliba mayamda tabada tayaido manawda chaiboy kariboy aya tomba imaga pabaga adumna haiba honabro ha tayai khambodada imaga pabaga sa yamna henmale aduna ne aina imaga pabaga nganglamliba mayamse kare tumila yune imaga pabaga se yamna henmali kai. Asi haiduna yai maduna manaw nupada ngange tawba adada imungdagi magi nupi ibelaido phanlauna chongthoraklaga asengba atomba na hairibase imaga pabaga sa yamna henmalabani tu ihengu tu ngasa isu aibu payama punsina kantharibani ne. Asi haiduna ibelai asokpa adu ulami madu ubada yunaga thakjilaga lakpa tayaidudi mama mapada oina wansilaga ngangba leplamde upai leita ahal anidu sukaiso haijaba ngamda macha mamau mayamgi michai taduna leirami. Asumna imungdo punglang langlambadagi ngaihak ingtharakpa matamduda thabasu mapamdagi halaklami aduga tomsagi mamau ahal binasu laikai koiba yaba koiraga hanjilaklami. Makhoi anidi imungduda kari tawki haibasu amata khangba natte adubu makhoi anisu hek hanjilaklaga palang khokta magi mafi marol phoriba singado machi liangdana leiramba aduda isau langba haunaraklami. Mamau anigi isauda tabada tamubi khangba ngamda makhoi pabo aikhoi anibu asumna kayam kuina khangki se hairibano mama aikhoi anina punsidana kayam kuina bu punsini haibage matam kharadi khangba taridana makhoi pabo nanai no pidi khangba ngambagi pangal lesilaktreni adu oiragana makhoi nungaina lehaunaba aikhoi animak isingda chongtharaga hekta puna sidokhrasira. Asi haiduna ahal anido ahingda
isingda punna chongtharaga sirasi haina hainarami. Adubu mama mapana sanariba wari pumbado thaubana tahawrami. Aduna manau ani aduga makhoi gi loinabi pumbasu kausinduna mama mapana sanariba wari pumbado tamlami. Aduga thaubana makhoi mayamdo asilaga nahan makai Hikoi bu pokliba ima pawagi awaba ase khangma ngamludrabasu ngasi khanglakpa mikup asidade hikoi bu pokliba ima pawase amuk hana wana bo hotnarisi asi haiduna magi loinabi manausing amadi makhoi gi loinabi singdasu mama mapagi seva matolomna taunaba hairami. Aduga ahingadasu tumdabi mama mapabu khamnaba waso hainarami. Asum tauna thawai thazarage tawba ahal anido macha mamau mayamna khamduna hanu thangda oina duna nongai na pusilen kirami.